कीर्तन गान रतन पलो प्रेमामृतं मनीषी धीराधीर जन प्रियौ प्रियकरौ निर्मत्सरौ पूजितौ श्रीचैतन्य कृपाभरं भुवि भुवा भारावहं तारकम् वन्दे रूपसनातनं भजगं श्रीजीवगोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रतन परो प्रेमामृतं मनीषी धीराधीर जन प्रियं प्रियकरं निर्मत्सरौ पूजितम् नानाशास्त्रविचारमेकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नं शरण्यागरम् तद्धर्म Guramaji, would you mute the YouTube? Beginning now. YouTube is running right. In the window, the speaker. Guramaji, would you mute the speaker? कृष्ण कीर्तन गान रतन परो प्रेमामृतं मनीषीおはようございます。かすみさん。はい、おはようございます。多分、グルマハラジは YouTube を開けて、そちらをミュートなさるのがわからないと思います。いいかと思って。多分やり直そうと思って出られたんだと思う。おはようございます。かすみさん。はい、おはようございます。多分、グルマハラジは YouTube を開けて、そちらをミュートなさるのがわからないと思います。いいかと思って。多分やり直そうと思って出られたんだと思う。おはようございます。かすみさん。はい、おはようございます。これ、山田さんのグルマハラジは YouTube を開けて、そちらをミュートなさるのがわからないと思います。いいかと思って。多分やり直そうと思って。Okay, we all right now? Yes. Oh, yes. Okay, sounds like okay. Yes. 私の方だったのかもし Yes. I can see myself. はい。ジャラダマダパ、シャライチャント。れない。お願いします。はい。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Varava Girivaradari Jaya Gopi Jana Varava
Giribaladari Yashodanandana Rajajananandana Yashodanandana Rajajananandana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Lada Madhava Kunja Bihari Jaya Lada Madhava Kunja Bihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadada Shri Vasari Gauravatavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Nitai Gora Sundara Jaya Nitai Gora Sundara Jaya Nitai Gora Sundara Jaya Gora Hari Jaya Prabhupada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  Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhaj Kacharya Satta Srimad Bhagavatam Ki Jai. Kinshin Shani Kore. Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, Canto Roku, Ichi, Juichi. Na, Na Yata, Tata Hi, Hi Bhagavan, Bhagavan Rajam, Rajam Puyeta, Yuyeta Tapa Adibi, Tapa Adibi Yata, Yata Krishna Rakpita, Krishna Pita Prana, Manas Tatpurusha, Purusha Nisevaya, Devaya Natata, Yagavan Rajan, Natata Hi Agavan Rajam Puyeta Tapa Adibi, Yeta Tapa Adibihi Yata Krishna Pita Pranas, Yeta Krishna Pita Prana Tatpurusha Nisevaya, Shani Shevaya Natata Yagavan Rajan, Natata Hi Agavan Rajam Yeta Tapa Adibi, Yeta Tapa Adibihi Yata Krishna Pita Pranas, Yeta Krishna Pita Pranas Tatpurusha Nisevaya. Shani Shevaya. Anyone else? Natata Hi Agavan Rajam Puyeta Tapa Adibihi Yata Krishna Pita Pranas Tatpurusha Nishevaya。山名さんどうですか？
If anyone wants to chant, please come to speaker's link. はい。唱えたい方はスピーカーズリンクの方にウェブサイトから入ってください。はい。ナタタハナスラジャン、プリヤタパタパディ、ヤタクリスナピタプラナス、タタプルシャニセバヤ。Word for word. Na. な Not. でない。 Tata. た So much. 体操たくさ He. ん。い Certainly. 確かに。 Bhaskani. Bhagavan. バーン。 A man full of sinful activities. 罪の活動に満ちた男。 Rajan. じゃん。 O king. 王様。 Puyeta. 入れた。 Can become purified. 浄化されることができる。 Tapa. Adivi. デビリ By executing the principles of austerity, penance, brahmacharya, and other purifying process. 苦行や罪の償いやブラフマチャーリアやその他の浄化のプロセスの原則を実行することによって。 Yata. やった。 As much as. できるだけたくさん。 Dekiru Dakita Kuchan. Krishna Arpita Prana. クリシュナルピタプラーナ。 The devotee whose life is fully Krishna conscious. 生活が完全にクリシュナ意識の献身者。 Tatpurusha Nishevaya. タプルシャニシェバヤ。 By engaging his life in the service of Krishna's representatives. クリシュナの代表者の方針に自分の生活を従事させることによって。 My dear king, if a sinful person engages in the service of a bona fide devotee of the Lord and thus learns how to dedicate his life unto the lotus feet of Krishna, he can be completely purified. One cannot be purified merely by undergoing austerity, penance, brahmacharya, and others I have previously described. 翻訳です。我が愛する王様、罪深い人が主の真の献身者の奉仕に従事し、クリシュナの蓮華の御足に命を捧げる方法を学べば完全に浄化されます。これまでにも述べてきましたように、苦行や罪の償いやブラグマチャーリアやその他の償いの方法だけによっては浄化されないのです。 Kaisetsu. Tatpurusha refers to a preacher of Krishna consciousness, such as a spiritual master. Srila Narottam Das Thakur has said, Shadiya Vaishnava Seva Nistara Payechikeba. Without serving a bona fide spiritual master, an ideal Vaishnav who can be delivered from the clutches of Maya. And this idea is also expressed in many other places in Srimad Bhagavatam. 552, Mahat Sevam Dwara Mahur Vimukte. If one desires liberation from the clutches of Maya, one must associate with a pure devotee, Mahatma. A Mahatma is one who engages 24 hours daily in the loving service of the Lord. Mahatmanas Tumam Parta, Daivim Prakriti Mahashita, Vajant Yananya Manaso, Gatva Bhutadim Avyaya. O son of Prita, those who are not deluded, the great souls, are under the protection of the divine nature. They are fully engaged in devotional service because they know me as the Supreme Personality of Godhead, original and inexhaustible. Thus, the symptom of no engagement other than the service of Krishna. One must render service to a Vaishnava in order to get freed from sinful reactions, revive one's original Krishna consciousness, and be trained in how to love Krishna. This is the result of Mahatma Seva. Of course, if one engages in the service of the pure devotee, the reactions of one's sinful life are vanquished automatically. Devotional service is necessary not to drive away
an insignificant stock of sins, but to awaken our dormant love for Krishna. As fog is vanquished by the first glimpse of sunlight, one's sinful reactions are automatically vanquished as soon as one begins serving a pure devotee. No separate endeavor is required. There's more? はい。Wow. Why don't you read that much so far? はい。突っ込んでいきます。シューパーベの解説です。精神指導者のようなクリシュナ意識の説教徒をタトプルシャという、シュリア・ナロッタムダスタークルは言っている。理想的なバーシャナバである真のへの奉仕がなければ、誰がマーヤの束縛から救うことができるのか。この考え方もその他多くの箇所に明示されている。シュリマデ・バーガウタム5の5の2は言っている。マーヤからの束縛の解放を願うのであれば、純粋な献身者マハータマと交際しなければならない。マハータマは主の愛の奉仕に毎日24時間従事する人である。クリシュナ・バガバッドギーター9の13でおっしゃっている。プリターの子よ、迷いなき偉大な魂は、聖自然の保護下にあり、原初の無尽蔵なるバガバーンとして、完全に献身奉仕を行う。このようにマハタマの特徴はクリシュナの奉仕以外に関与していないことである。罪の反動から逃れるためにバーシナバに奉仕し、自分の本来のクリシュナ意識を復活させ、クリシュナの愛し方の訓練を受けなければならない。これがマハタマセーバの結果である。もちろん、純粋な献身者に奉仕すれば、罪の生活の反動はおのずと克服される。無意味な罪の蓄積を取り払うためではなく、クリシュナへの眠っている愛に私たちが目覚めるためにも、献身奉仕は必要である。太陽光線が少しでも出てくると、霧が自然に消えるように、罪の反動も純粋な献身者に奉仕し始めると、自然に消滅する。他の努力は必要ではない。And then finish it up. Prana refers to a devotee who dedicates his life to serving Krishna, not to being saved from the path of hellish life. A devotee is Narayana Parayana, or Vasudeva Parayana, which means that the path is of Vasudeva, our devotional path, is his life and soul. Narayana Parat Sarve Nakutasjana Bibhyati. Such a devotee is not afraid of going anywhere. There is a path toward liberation and a higher planetary systems and a path toward the hellish planets. But a Narayana Paraya devotee is unafraid wherever he is sent. He simply wants to remember Krishna wherever he may be. Such a devotee is unconcerned with hell and heaven. He is simply attached to rendering service to Krishna. When a devotee is put into hellish conditions, he accepts them as Krishna's mercy. Tate nukampan susamik samana. Bhagavatam 10:14-8. He does not protest. Oh, I'm such a great devotee of Krishna. Why am I put in this misery? Instead, he thinks this is Krishna's mercy. Such an attitude is possible for a devotee who engages in Krishna's service of Krishna's representative. This is the secret of success. クリシュナ・ルピタ・プラナハという言葉は、地獄の道の人生から救われた献身者ではなく、クリシュナに奉仕するために命を捧げた献身者という意味である。献身者とは、バスデーバへの道、つまり献身的道が献身者の命であり、魂であるという意味のナーラヤナ・パラヤナ、あるいはバースデーバ・パラヤナである。バガブタム6の17の28。そのような献身者はどこへ行っても恐れない。高級惑星系への下脱の道と地獄の惑星への道があるが、ナーラヤナパラの献身者はどこへ送られてもそれを知らない。どこにいてもただクリシュナを思い出したいと願うだけである。そのような献身者は地獄にも天国にも関係がない。献身者は地獄のような境遇に追いやられても、それをクリシュナのご慈悲として受け入れる。バーガワタム10の14の28。お、私はクリシュナのこんなにも立派な献身者なのに、どうして私はこのような惨めな境遇に置かれるのですかと言って抗議しない。その代わり、これはクリシュナのご慈悲ですと考える。
クリシュナの代表者の奉仕に従事する献身者は、そのような態度を取ることができる。これが成功の秘訣である。Omagana Timiranda Syag Sharakaya Chakshura Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Pada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajada Tam Sahagana Raghunathan Ditam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namani Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschachade Sat Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namani Namaste Gauravani Shrimurtaye Dinatarane Rupa Nuga Viruda Siddhanta Dvanta Harane Namo Gorakishwaraya Satchit Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujaya Te Nama Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Rupa Nuga Varayate Gauravir Bhave Ume Stram Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhauma Jagannathaya Te Namaha Vanchakalpatrubhyascha Kripa Sindhubhyebhya Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha Namo Mahavadanaaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Om Krishna Tvadiya Padapankaja Panjarantam Hadyaiva Me Visatu Manasa Rajahantam Prana Prayama Samaye Kapavata Pitai Kantabaro Danavido Smaranam Kutaste. This is very nice purport. Many things. たくさんのことが含まれています。So the important point, which is the stress of the Bhagavatam, we have to take shelter of the devotee and render service. で、大切なポイントとなるところは、私たちはその献身者に、身を委ね、そして、使えなくてはならないというところです。And that's what Krishna says in Bhagavad Gita. Pariprashnena sevaya. Humble inquiry, submissive inquiry, and service is how to approach the Guru. で、クリシュナはバガバッドギターの中でもそのことを強調しておられます。うやうやしく、謙虚な気持ちでグルに、使えると近づく。And that reply in any kind of education, that's important. You have to be humble and submissive to hear from the teacher and follow what the teacher says. で、このことは他のことにもどこにも当てはまるわけです。教育をとってみても、先生に尊敬を持って、そしてうやうやしく近づくという。There's so many stories when someone comes, especially for the martial arts or something. You know, the beginning is just to repeat the same simple movement over and over again. And they think, no, I want to be like Bruce Lee. Teach me that. で、こういう例もたくさんあります。マーシャルアートなんかもそうですけれども、ただ同じことをこうやってしなさいと言われたときに、いやいや、私はこんな風にするんだと、そういう人がいます。Or music, you know, you just do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, or whatever it is, and
simple scales, but you say, no, but I want to play like, Beethoven or something. で、音楽なんかもそうです。Way, in other words. 基本的なボリファス出しの音階を何度も繰り返して、いや、そうじゃなくて、いきなりベートーベンやりたいとか言い出したりする。One difference is you start from very beginning chanting Hare Krishna. で、大切なのは、まず、ハレークリシュナを唱えることから始まるということ。And that's the goal, is to chant Hare Krishna. そしてまたこのハレークリシュナを唱えるっていうのは、でもあるんです。You read the Bhagavad Gita, we don't get more books, we don't need, we just the same one, but we go deeper and deeper. でも、バガバッタギータがあれが、他のはいらない。もう何度も繰り返してるので、どんどん深くなっていきます。When devotees were living with John Lennon. ジョン・レノンと一緒に Yeah, they were living in his house, and Prabhupada also. プラッパーダも一緒ですが、そこで泊まっていた、ステージしていたことがありました。And he was chanting, but he wasn't following principles. ジョン・レノンは唱えていましたけれども、原則には従ってはいませんでした。And he was seeing how the devotees were so blissful. で、彼は見たわけです。献身者っていうのは本当に心穏やかでいると。So he was talking to Prabhupada and he said, you're giving your disciples something you're not giving me. で、ジョン・レノンは言いました。プラッパーダに言いました。プラッパーダ、あなたの献身者たちに、弟子たちにあげてるもので、私にくれてないものがあるんじゃないですか。And Prabhupada said, no, I'm giving everybody the same thing. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. で、プラッパーダ言いました。いやいや、私は弟子にもみんなに同じものをあげている。私のあげているのは、ハレクリシナ、ハレクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、ハレラーマ、ハレラーマ、ラーマラマ、ハレハレだけだと。But he was thinking, he was a little angry. Prabhupada, what are you not giving me? でも、ジョン・レノンはちょっと苛立っていました。いや、プラッパーダは自分には何かをくれていないものがあるはずだと。But he just wasn't taking it. He's getting the same thing, but not taking it. で、ジョン・レノンは同じ言葉を繰り返しました。プラッパーダの言葉をそのまま受け取りませんでした。So when we have any kind of doubts or, think maybe I know better, then we don't make advancement. We don't get the mercy of Krishna. ですから何か疑いを持っている。そうすると、クリシュナの慈悲を完全には受け取れないんです。So when one really takes shelter of the spiritual energy, then we can get the full mercy to take the mercy. けれども、完全にその身を委ねる信用すると、クリシュナの慈悲というのが完全に精神的なエネルギーが完全に入ってきます。So there's that verse, Mahatmanas Tamam Parta, Daivim Prakriti Mahasya. Daivim means the spiritual energy, that really means Radharani. ダーニーというのは、結局、精神的エネルギー、ラーダラーニーのことです。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare, that's the spiritual, divine energy, the devotional and merciful energy of Krishna. 精神的なエネルギー、クリシュナの慈悲です。And then it mentions in the purport that Mahat Seva Dwara Mahur Vimuktes, when you take shelter of the pure devotee, then that opens the doors to heaven. で、献身者に、使える、身を委ね、使える、そのことが精神、世界へのドアを開けることになります。Sorry, excuse me. 山名さん、マハラージに画面を固定してください。So the point in this purport is that chanting the holy name and surrender to Krishna is not just to nullify the sinful activities. It's not just in prayaschitta. Sorry, my attention was a little bit. No, I'm asking Yamuna to fix. The point ofすいません。山名さん、グルマハラジの画面に固定してください。ちょっとそれが気になって訳せないでいます。すいません。Sorry.
All right, now, so it's the point is that devotional service, taking shelter of the spiritual master and Krishna, is to develop love of Krishna. It's not just to nullify sinful activities so we can enjoy the material world. この献身奉仕というのは、その、献身者で、その、精神指導者にその身を委ねる。そのことが、クリスチャンの愛を育んで、向上させます。But to revive our original Krishna consciousness, know how to love Krishna. で、それが、もともとの、その愛情、どうやってクリシュナを愛するかということを。So the words in this are stressed again that it means a devotee who dedicates his life for serving Krishna. クリシュナのために、献身奉仕をする。Not just to be relieved of suffering, but to serve Krishna. で、その苦しみから逃れようとするんじゃなくて、クリシュナに、仕える。So it's called Vasudeva Parayana or Narayana Parayana, just everything for Krishna. すべてをクリシュナのためにする。And then there's another reference from 6th canto. Narayana Para Sarve Nakutasya Nabhibyati Swarga Pavarga Narakeshu Api Tulyarta Darshina. Devotees are engaged in devotional service. Never fear any condition of life. で、ここに書かれています。別の説ですけれども、その、献身者は、どこに行っても恐れないと。献身者、クリスチャンに見られる献身者はどこへ行っても恐れをしない。For them, heavenly planets, liberation, hellish planets are all the same. で、たとえ地獄の惑星に行っても同じことである。They just want to serve Krishna. ただしたいこと、それはクリスチャンに使いたいことだけ。So that's a very exalted condition. これは大変高い状態です。But we see devotees, we're living in the cities, we're going out preaching to people, and, there's a lot of difficulties in the preaching mission. まあ私たちは外に出かけて、その布教しに行くわけですけど、なかなか困難なことがたくさんあります。We often think I better just go away somewhere by myself where I don't have any problems. もうどっか違うところに行って問題ないところに行ってしまった方がいいんじゃないかと、そういう思いもよぎります。But then we'll disconnect from the mercy of the spiritual master in Krishna. でもそうすると、そのクリシュナ、そして精神指導者からの慈悲というものから離れてしまうわけです。So there's a verse from the Bhagavatam that's mentioned, and it's actually mentioned many, many times throughout Prabhupada's purpose. で、プラッパーダが何度も引用されているあるシュラバーガタムからの説があります。And it's something we should deeply meditate upon and pray that we can apply this in our life. で、この祈りが私たちの人生にもアプライされるようにというのを、祈らなくてはなりません。It's Bhagavad Gita, Bhagavatam 10:14-8. Tate nukampan susamik samanan gunjana evatma kritam vipakam ridvag vapurvir vidadam manaste jiveta yo mukti pade sadayabak. My Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy on him. Oh, maybe I will better to open it. 10:14-8. ちょっと今開けます。はい、シューメットバータムの、第10巻の、14章の8節ですね。ちょっと今開けてみます。One who earnestly waits for you to bestow God's mercy on him. I read in the translation. You have it? Oh, yes, my Lord, one who earnestly waits for you. This one.
はい。親愛なる主よ、あなたのことを、心から待ち焦がれる人、そして、あなたの言われのない慈悲がありますようにと待ちの続ける人、そして、様々な苦しみ、反動、苦しみ、そういったものからも我慢強くずっと待つ人、All the そういう人 while, はあなたに尊敬の礼を捧げ、心からの尊敬の礼を捧げ、言葉も体も捧げて、そのような人は間違いなく解放を得ます。so you read the whole thing. Okay, so this very, very amazing verse, actually. で、実際もう本当に驚くべき素晴らしい説がいっぱいです。And not that, because there's so many problems in the material world, sickness and other people harassing us. もうこの物質世界にはもう苦しみがいっぱいなんです。病気もありますし、いろいろな他人からいろんな問題が起こることもあります。I was saying, patiently suffering the reactions of our past misdeeds. で、その自分の過去から来た様々な困難な反動、それを耐えなさいと。You'll get the mercy of Krishna for sure. そうすれば、クリシュナの慈悲が間違いなくやってくると。He's thinking actually that I should be suffering much more, but Krishna has very kindly reduced it because I'm trying to serve him. でこのように考えるべきなんです。本来は自分はもっともっと苦しむところなんだと。しかし、クリシュナが、私が疲れているからクリシュナがその苦しみを小さくしてくださってるんだと。そのように考えるべきです。I read a nice little thing from Bhakti Swami the other day. He's saying that how many times do we think if something goes very nicely, do we think, why is this happening to me? Why should I get the good fortune? で、他の人にすごい素晴らしいことがいっぱい起こると。で、なんで私はこんなに苦しまなきゃならないんだろうと考える。Or when we see another person suffering, do we think, why is he suffering? Why I should be suffering? Why am I having such a nice life? Maybe I took it the wrong way. So, When we see other people suffering, do we think, oh yeah, well, he deserves to suffer? Yes, I understand. で、他の人が苦しんでるのを見たときに、で、そんなもんだと思うんじゃなくて、自分はもっと苦しむべきで、その他の人たちはもっと、いい状態になるべきだというふうに考える。So, and Prabhupada is saying that a devotee won't really suffer the reactions of his past karma so much. で、実際プラパでおっしゃいましたけど、献身者というのは自分の、過去からの反動の苦しみというのはもう受けて立とうという気持ちになっている。But because we still may have the past bad mentality, Krishna gives us punishment that it's not exactly sinful reactions anymore. Excuse me? It's not exactly sinful reactions for a devotee. It's Krishna helping us to get pure. で、その私たちの苦しみって、献身者の苦しみというのは実際その過去のことで反動で起こってきた苦しみではなくて、クリシュナが私たちを助けようとして与えてくださっている苦しみなんです。To change the bad mentality that makes us do sinful things. で、このメンタリティが悪いと、考えていることが悪いと、心持ちが悪いと、行いも悪くなってきます。And in some cases, like in the case of Yudhishthira and the Pandavas, they had so many troubles. ユディスラのケースを考えてください。パンダバスたちは様々な困難に遭遇しました。But that wasn't their karma. That was Krishna arranging that to show what great people, what great devotees they were. And to teach how to accept problems and suffering. はい。で、そのパンダバスの方たちが苦しんだのは、それは彼らの過去世の反動ではなくて、私たちに、
偉大な方たちというのはどういうものかと、どういう困難な目にあったときにどのように対処するのかということを私たちに見せるためにクリシュナがそういうふうになさったんです。So the best mentality for the devotee is to think, because suffering is going to be there automatically. We have a material body, but to think that actually I deserve much more suffering. Krishna has reduced it. はい。で、この体を持っている限り、とにかく苦しみというのはもう仕方がないわけだ。避けられない。けれども、献身者は、本来ならば自分はもっともっと苦しむところなんだけれども、クリシュナがこの苦しみを軽減してくださっているんだ。そのように受け取るべきです。So it says the devotee thinks that all the trouble is not much to pay to get to be with Krishna. で、クリシュナと共にいるためには、こんな苦しみ何でもないと、献身者はそう考えます。And then we should also be thinking when we see others suffering, that how can we help them? そしてまた、他の人が苦しんでいるのをどうやったら助けてあげれるだろうかと、そういうふうにも考えるべきです。The essential thing to help people is we have to somehow spread Krishna consciousness. で、人々を助ける、これの一番、元となるところ、それは人々にクリシュナ意識を配るということです。People know, but they don't have faith. In Africa, they used to ask on the television, "What are you going to do about the poverty in this country?" で、アフリカなんかではテレビで言われますが、この貧困ということをどのようにしますかと、していきますかと。They don't know that the poverty is the result of different sinful activities. で、この貧困というのは様々なことの反動なんだということを人々は知りません。So, like in that country, Nigeria, actually, it's one of the very rich countries as far as natural resources and everything. ナイジェリアなんか見てみれば、持っている資源から考えれば、本当はものすごく豊かな国です。But there's some demon people in the government, they take all the money, all the wealth, and the common people don't get anything. しかし、これはもうその国の人たちが悪くて、政府の人たちが悪くて、結局悪魔的な政府の人たちが全部お金を吸い上げてしまっているので、一般の人たちはとても苦しい思いをしているんです。Very few people are thinking, how can I help others? で、他の人をどうしたら助けられるだろうかと考えている人は本当にわずかです。So the only way we can help all the different problems in the world, every country has the problems of corruption and, this and that, is that more people become Krishna conscious, and Krishna is the only one that can help anything. で、世界中を見てみても様々な苦しみ、様々な問題をどこも抱えています。もう崩壊しそうな国もあります。けれども、そういう人々を、すべての人々を助ける一番元できること、それはクリシュナ意識を広めるということです。人々を助ける、いろんな問題を助けることができるのは、クリシュナただ一人です。It requires some faith and understanding of Krishna to help you think that just a few people chanting in Funibori or somewhere can actually help the whole country. 船堀やそんな小さなところで、たった一人のクリシュナが唱えている、クリシュナの皆を唱えている、それが広がって全世界を助けることになるんです。Our distributing a few books is actually going to change the world, but it's changing. で、ほんの数冊の本しか配られていない。しかしそれが広がって全世界を助けることになっています。実際にたくさんの本が。Become aware of Krishna, the more people chant the holy name or they read even a little bit, is changing things. で、少しずつでも唱えていく、本を配っていく、このことが全世界を変えることにつながっています。If we develop a really compassionate mood and forget about our own problems, just concentrate on we're so fortunate that Krishna is letting us chant His holy name. で、人々の憐れみというものをもっと大きくして、そして自分自身のことっていうのはもう後回しにして、で、自分はいかにその幸運なのか、クリシュナと巡り合いで幸運なのかということを考えることです。And then it's even more special mercy that we can somehow distribute the holy name and get other people to chant.
様々な方法を通してクリシュナの皆を広げる、配るということ。Or give books. That's a special intimate service to the Lord. で、本を配るということ。これは主への最も親密な奉仕の一つです。And it's increasing all over the world, even in Japan. で、これが世界中でどんどん広がっています。日本を見てもそうです。Which is, you know, like every place else in the world is hellish, but people think everything is nice. で、世界を見てみたらどこも最悪な状況なのに、みんなはこれが素晴らしいと幸せだと思っています。People think I'm happy, but if they're happy, why do they have to drink and smoke and go to pachinko and go for sex and all these things? If they're happy, they wouldn't have to do all those things. で幸せだと言いますけど、もし幸せなんだったらどうして飲む必要があるでしょうか。パチンコする必要が、そして性の快楽にふける、そんな必要はどこにあるでしょうか。So we try to help them, and people come. The more we present the holy name, people become attracted. ですから私たちは配らと努める。そうすると人々はやってきます。Yesterday we had a nice kirtan program in Osaka. 昨日は大阪で素晴らしいキールタのプログラムがありました。Actually, Yugala Kishori, she organizes quite a few different kirtan programs. で、ユガラキショーリーさんがそのキールタのプログラムをとても上手に、She just found some room. It's not a kind of a big room in one building, and we could chant there. ね、あるビルで、Different people. いろんな人が来て唱えることができました。So they can take prasad, they can chant, they can talk, you know, whatever. But the kirtan is going on the whole time. プラサードも食べられたし、喋ることもできたし、しかしキルタンはずっと続いていました。So this is our life. It's very simple. Kirtan, prasadam. で、これが私たちのライフなんです。キルタン、そしてプラサードも配る。That's for the very beginning and for the very end. That's what we do. これがもう全くもう初歩の一番初めのやることであり、そしてまた最終的な目的、最後の段階でもあるんです。There's a lot of new, there's not, you know, new secret things we do as we get advanced. We just chant more, but we understand it more. We get closer to Krishna. で、別にその最高になるそのクリシュナに近づくのに特別な方法があるわけじゃないんです。このキルタンをするプラサダのこの基本的なことが全て、これを増やすことによってどんどんと向上していきます。The devotees are thinking now, I don't deserve anything, but Krishna is giving me so much mercy, so I must try to give it to others also. もう私は本来こんな幸運を得るようなことは何もしていないんだ。しかし、クリスチャンの慈悲によってこれを得られているんだ。だから、みんなにもそれを配ろう。そのように考えるべきです。So we should, you know, tendencies to think, oh, why am I suffering? I'm a devotee. I've tried for so long. You know, why don't I have, you know, but we should think I deserve to be in the hellish condition, you know. But Krishna is so kind. でも私はこんなに長いこと献身者やってるのに、こんなに長いこと奉仕しているのに、なんでまたこんなに苦しまなきゃならないんだ。そう考えるではなくって、本来ならば自分は地獄にいて、もう苦しんでいるところなのに、こんな状況までクリシュナが慈悲を与えてくださっているんだと、そのように考えなくてはなりません。We should be thankful for what we have. So much mercy. で、なんで、そのいただいているその慈悲を、たくさんの慈悲をいただいているということを考えること。I saw a little video somebody made the other day. この間、ちょっとビデオを見ました。How everybody's envious. いかに人々がね、大深いかということ。So there was a man, and you know, they were Indian. He had a Ferrari car or something. Ferrari car, Mercedes car. So, インドのあれだったんですが、誰かがフェラーリという車を手に入れた。And he saw a helicopter, and he was thinking, "Oh, I wish I had that." で、そしてその人がヘリコプターを見て、ヘリコプターがいいな、あれ欲しいなと。
then he went down the road and another man had a no good car and was thinking, oh, I wish I had that car. で、また別通りに行ったら別の人が別の車を持っていて、あれがあるといいなと思った。Then the man with the cheap car was driving and somebody on a motorbike said, oh, I wish I had a car. で、車がなくって、バイクに乗ってた人が、車がある、安い車ではあるけど、車があるといいなとその人は思った。Then somebody on a bicycle thought, I wish I had a motorbike. で、また反対に自転車に乗ってる人がいて、その人はバイクに乗ってる人を見て、バイクあるといいなと思った。The other person is more fortunate than me. で、他の人は自分よりもずっと恵まれていると。Then somebody walking, I wish I had a bicycle. で、また歩いてる人が自転車の人を見て、自転車がある人はいいな、羨ましいなと思った。Then an old man in a wheelchair said, I wish I could walk. で、今度は車椅子に乗ってるおじいさんが見て、歩ける人はいいなと思う。So that's the way life is. We're all thinking, I wish I had something. Why don't I have that? Why does someone else have it? 私たちといつもそういうことなんですね。人の持つものを見て、あれが自分もあればいいのになというふうに思う。But we're trying to come to a higher understanding that Krishna is giving me so much mercy. I don't know why. It's just his causeless mercy. でけれど、私たちはここをもっと高いところを理解しなきゃいけないんです。自分はそんな持てるほどわけはないのに、クリシュナがこんなに素晴らしいものをいっぱい与えてくださっていると。なんと慈悲深いんだろうと。And if we want to understand that, in many of the prayers or songs of Bhaktivinoda Thakur, very much he expresses that understanding. で、このことを理解して表していらっしゃる曲が、歌がバクティミラトークにはたくさんあります。I'm fallen, I'm lusty, I'm greedy, I'm angry, but, somehow or other, we want the mercy of Krishna. That's the only hope. で、私はもう欲深く、もう全然良くない質なのに、けれど、もう、なんだっけ。クリシュナだけが欲しいと。So Lord Chaitanya is and Lord Nityananda have come and just giving freely to everyone, not only just, mukti or liberation, but bhakti. で、もう解放さえも欲しくないと。で、ただ、バクティを求める。The liberation and freedom, from sinful act is automatically there when someone surrenders to Krishna. で、解放、下脱というのは、そのクリスチャンに身を委ねる人にはもう自動的に用意されているんです。And like it says in the beginning here, simply doing, brahmacharya and charity and tapasya, that won't do the job. But when someone is doing bhakti yoga, he's automatically doing those other things. で、ブラマチャーリをするとか、すごい苦行を積むとか、そういうことも方法もありますけど、でも、バクティヨガをするということは、もうすでにその解放というものは自動的に用意されているんです。But when someone is doing a lot of tapasya or something, he's not automatically bhakti. で、苦行イコール、自動的にバクティとは言えません。Bhakti is a special mercy. バクティというのは特別な慈悲なんです。Is it in Lord Chaitanya's Leela that one time, he had the kirtan in the beginning at Shiva's house, and only the very pure devotees could come. で、このシュチャイタニアのリーラにこういうのがあるんですが、その、純粋な献身者、シバの献身者だけが来れるキルタンがある。And there was one yogi who was very austere and pure. で、ものすごい苦行しているヨギがそこへやってきた。And he wanted to come in the kirtan. で、キルタンに加わりたいと思った。He only took fruit and milk, and he was austere. もう彼はものすごく苦行していて、フルーツとミルクしか飲んでいなかった。So Srivas Thakur said he could come. ごめんなさい、ごめんなさい、さっき間違えた。シュリバスタークですね。シュリバスタークが、どうぞ入ってくださいと言いました。
So in that kirtan, Lord Chaitanya was saying something's wrong. If somebody here is not a pure devotee. で、シュチャイタニアはキルタンをしながら、何か純粋じゃない、違っている人がここにいると言いました。And Srivas was saying, no, everybody's all right. で、シュラスターから言いました。いえいえ、みんな大丈夫です。大丈夫な人たちです。Lord Chaitanya said, no, I don't feel ecstasy. でも、シュチャイタニア言いました。なぜかここを感じられない。So then he said, okay, I let this yogi, but he's such a great brahmachari and he only takes fruit and milk and, so many things. で、言いました。いや、もう一人ブラマチャリを入れましたけれども、この人はもうすごく苦行して、ミルクとフルーツしか食べてない、一生懸命苦行している人なんですと言いました。So Lord Chaitanya said, who do you think? You think you can get love of Godhead just by taking fruit and milk? Get out of here. で、シュチャイタナはおっしゃいました。フルーツとミルクだけを取っていれば、神の国に入ると思っているのかと、出て行きなさいと。So the yogi had become humble in that time and he left. He felt very bad. He wanted to join that kirtan. で、そのヨギはそこで謙虚になりました。で、すごくキルタンに入りたかったのですが、そう言われて、謙虚になって出て行きました。So then Lord Chaitanya called him, okay, come back. そして、シュチャイタニアは、戻ってきなさいと呼び戻しました。His pride was smashed. で、ヨギのプライドは完全に打ち壊されたんです。But now, Lord Chaitanya is telling us, invite everybody, the most sinful people ever. That's how Lord Nityananda was. When they went out for Sankirtan, it was go everywhere and get everyone to chant. You don't care anything about their previous life. で、今はシュチャイタニアが、もう誰でも、どんなに罪深い人でも使って、そして、みんな入れなさいと、ニチャナンダのここをしてと言っています。So when we see any kind of person, that chants even jokingly or for whatever reason, or anyone gets a book or gives a donation, we become so happy because we know that's the mercy of Lord Nityananda. ですから、もうどんな状態の人だろうと、どんな人であろうと、その本をもらったりして、そのクリシュナを手に入れることができる。これは、ひとえにニチャーナンダの慈悲です。And we need to beg Nityananda, please help on all these people. There's no other hope. この人たちに他に望みがないんです。You can't solve all the problems of the world if there's no atomic bombs or no guns or no, heroin. Still, everybody's suffering. They have to get Krishna conscious. で、もうどんなものがあっても、もう原爆を持っていても、もう銃を持っていても何を持っていても人は全然幸せにならないと。人々に必要なのはクリシュナ意識なんです。Like, there's only been the atomic bomb used 2 times, but there's so many wars in the world, a constant war everywhere. で、原爆も2度使われました。そしてもう世界中には戦争がいっぱいです。All right. So, any comment or question or correction? 皆さん何かコメントまたは質問などがおありの方はどうぞ。Those who are listening from website, you can come to SpeakerSneak very easily by clicking one button. So please come. ウェブサイトで聞いていらっしゃる方も、そのボタンを一つクリックするだけで簡単にこちらに来て話せますのでどうぞ。または、or you can text us. または書いてくださっても大丈夫です。コメント、質問どうぞ。I really appreciate that you put stress on the, the attitude we should have that always think that. I can hear you. Oh, do you hear me? Haribo? Okay. Yeah, you have to. Okay, I will speak loud.
I really appreciate that you put the stress on how we devotees should have attitude. Because as long as we think that we are counting on something we don't have, it never makes us happy. But when we think about, when we start to count what we have, what we are given by Krishna, immediately we can become happy. So this is very simple, but maybe difficult. But this is a key. I really appreciate that you stress on it. You see many Christians, they teach like that. Christian? You should be thanking God for, what you... で、私が言ったんですけど、先ほどグルマハーズで言ってくださった、ことですね。本当にクリシュナから与えられているものを感謝するということ、そこに強調するということはすごくありがたいことです。で、自分の持たないものを数えている限りは幸せになれないけれども、自分の与えられて持っているものを数えたら本当にすぐに幸せになれるのにと。で、キリスト教でも神に感謝するということをとても強調するそうです。I saw one where they said, if you can't think of anything that you can be thankful that, you don't think you have anything, you could be thankful for the things you don't have, like, well, I don't have cancer, well, I'm not in prison, I don't have tuberculosis, we could be thankful for that if we don't think we have anything worth being thankful for. で、Thank you, Krishna. はい。で、もう自分の持っているものに感謝をする、与えられたものに感謝するということが大事なんですが、持ってないものを数えたいならば、例えば自分には癌がないとか、すごい病気がないとか、自分は牢屋に入っているわけでもないとか、そういう苦しいもので持っていないものを数えるべきです。And that's like those Seiko Niue people, they're always saying arigato. ですから、なんか成長の家のっていう団体ですかね。いつもありがとう、ありがとうと言います。So, that's a good idea. We should be doing that also, but...そうやるのは本当にいいことです。私たちもやったらいいです。They know there's some higher force at work that's actually doing good for them. They may not know exactly Krishna, the Supreme Person. That we have to teach people, to go even higher. But the attitude is good. We need that attitude. その成長の家の人たちは、クリシュナとか、もっと思考の高い思考の神ということを知らないのかもしれないけれども、しかし、そういった人に感謝をするということは素晴らしいことだという高い、考え方を持っているわけです。So, arigato. Arigato. Thank you very much, Guru Maharaj. Just like we don't like when people come to complain, so if we're complaining to Krishna, why is this happening and why is this happening, and Krishna, what can he do? He can't help us. なんで自分にこんなことがあるんだと、なんでこんな風になるんだと、文句を言っても、クリシュナはどうしてあげることもできないわけです。Yeah, I just saw another nice story somebody gave. There was a guy got on an airplane, a businessman. で、まずもう一つのいい話があります。ビジネスマンの話。And he was sitting next to a very young girl. で、彼は飛行機の中で若い女の人の横に座りました。And he was kind of thinking, why is this young girl traveling alone? で、なんでこの若い人が一人で、女性が一人で、トラベリングしてるんだろうと考えます。Then it got very, very rough, the weather, and the plane was bouncing and jumping. でも、すごく気象がひどくって、飛行機がひどく揺れました。And people were very much afraid, and they were praying, and they were crying, and で、もう人々はすごくもう怖くて、で、もう祈っていました。And the little girl was completely peaceful.
けれど、若い女の人はもう全然穏やかな表情でいました。So then when it became quiet again, he said, "You're so brave, girl. How can it be? You're not afraid." で、その飛行機の揺れが収まった時にその男性は聞きました。あなたはまだお若いのにどうしてそんなに平気でいられるんですかと。So she said, "My father is the pilot, and he's taking me home." で、彼女は言いました。いや、この飛行機操縦してるのは私のお父さんなんですよ。で、お父さんはただ私を家に連れて帰ってくれるだけなんですと。The child has faith. The father will take care of me. で、子供というのは、お父さんはちゃんと、親はちゃんと自分のことを守ってくれるという、そういう信念を持っている。So devotee, we should understand. Okay, life is rough, but Krishna is taking me back to Godhead. But it's a rough ride sometimes. で、研修者はこう考えなくてはいけません。まあ、人生いろいろあると。なかなか日々は苦しみがたくさんある。しかし、クリシュナはちゃんと私たちを連れて帰ってくださると。And remember, Kunti asked for more trouble. で、クンティ妃のことを考えてください。もっと困難をくださいと彼女は祈ったんです。Of course, that's a very advanced. それはなんととても高い段階の方ですが。Mostly everybody's praying for no trouble. まあ、ほとんど私たちはみんなその困難がありませんようにと祈ります。They're asking, give me money, give me this, give me peace. お金ください、幸せください、平安くださいと祈ります。The advanced devotee is just asking, give me service, whatever it is. でも、高い段階にいる献身者はもっと報酬をくださいと祈ります。Remember Krishna no matter what. なんであれ、クリシュナのことをずっと思い続けているからです。Okay, so let's pray for that. ですから私たちもそれように祈りましょう。And we have really good purports in this chapter. この章の中の解説素晴らしいです。So you can study them, go back over them. Okay, anyone else out there? 何か他にクエスチョンとか質問とかコメントの方いらっしゃいますか？ I really appreciate the Chaitanya Mangala Mataji took over to translate Srimad Bhagavatam so that I can work on Bhagavad Gita. And it was such a long purpose, but she did it. Yeah, well, good. Thank you. 私がギータをできるようにチャイタラマンガラさんがこの CM で終わったも訳してくださっていることをとても感謝しています。すごく長い解説で大変だったんですけど、昨日も今日も全部ちゃんと訳してくださいました。ありがとうございます。Yeah, thank you. We need more translators. We need more. はい。もっと翻訳できる方がたくさん必要です。More kirtan festivals. They don't have to be so big, but like in Osaka, Kishori is making just different places. Somehow she just finds some place. では、今庄司さんがいろんなところで唱えるところを見つけてきています。I don't know, altogether about 20 people came yesterday. 昨日は20人ぐらいいらっしゃったと思います。There's one very nice family from Mayapur came, and they're going to come to Tokyo next week. Great. で、マヤプールからいらっしゃった家族の素晴らしい方がいらっしゃって、来週東京にもいらっしゃるそうです。Very expert kirtan. キルタンがとても上手だそうです。And cook. They have a restaurant in Mayapur. そしてお料理もすごく上手です。So we'll be waiting for them. And one Japanese girl that used to live in Japan, but now she lives in Mayapur. I never knew before she's Japanese. そして、日本の方で、今はマヤプールに住んでいるという方もいらっしゃったそうです。And her little boy speaks Japanese completely. He lives in Mayapur and he's very wonderful kirtan. その女性の子供さんは男の子は6歳なんですけれども、もう日本語を完璧に話をして、キルタンもとても上手です。Narotam. Okay, so you'll be waiting for them. はい。じゃあ、その方を待っててください。Okay.
Arigato gozaimashita. ありがとうございました。This, arigato, thank you. It's such an important thing. I know everywhere, at least, even in America, they always taught us as children to say thank you. で、このありがとうという言葉は本当に大事な言葉で、アメリカでも子供たちに教えます。But it's like chanting everything. We don't want to be just mechanical and just say thank you, arigato, arigato. けれども、ただ機械的にありがとう、ありがとうというように、または唱えたりしたくないです。Real thank you means we want to do something, only, how you say, only, not only giri ninjo. はい。恩に生きる。感謝を、本当に心から感謝をする。そのありがとうっていうの意味は、本当に心から感謝をするという意味です。In Portuguese language, you say obrigado. ポルトガル語ではオブリガードと言います。I'm obliged. That means I have to do something back for you. でそれはもう私はあなたに、恩がある、借りができたという、何かお返しをしなきゃという意味が込められています。That's gratitude. これは感謝です。And that's one of the Krishna's qualities. If you do even the smallest thing for Krishna, he thinks, how can I do something for this devotee? How can I pay back? これがクリシュナの質の一つです。たとえかけられるわずかなことでも何かをしてもらったら、どうやって使い返そうか、何を与え返そうかとクリシュナはお考えになります。Of course, sometimes it seems like he makes trouble, but that's to purify us. で、時には困難が与えられたというふうに感じることもありますが、これは浄化なんです。And to make us strong. 私たちがもっと強くなれるようにという浄化のためにクリシュナが与えてくださっているんです。Very most important attitude to have. で、私たちはそのような姿勢を持たなくてはなりません。How to give, not how to take. で、何かを得ようとするんじゃなくて、どうやったら与えられるかと考えること。Much as you give anything, people appreciate, but if you give Krishna, then we get back much more Krishna. 何でも人に物をあげれば喜んでもらえますが、人々に差し上げる最高のものはクリシュナです。Okay, so we're going to Okinawa today, and then では今日は私たちは沖縄に行ってきます。a new field for me. 初めての場所です。Okay. ありがとうございました。Thank you, Hare Krishna Guru Maharaj. すみません。ありがとうございました。バガバギータキジャイ。His Holy Guru Maharaj Jai。日本バガバンデキジャイ。はい、ありがとうございました。ハレクリシナ。